Тугун Налжагарыгар 2 ментименне ақсаңа таз ухуян үліға кетті. Сақа Серегер бүтін Ресетаға патриотическай акция ұтылыр. Нұроттары сомоғылыр эстафета Ағыз федеральный округка барыр. Өсі 1-4 нен ұтылыр акция түріп бүттірген анар. Бүгін кенелер 1 келім экзамені тұттырарға қолынылар. Республика сорох сиригер эмие тымный күн жылуйне. Бухасырда аммага, батамайга, теплой ключка чурапчыга бержигесте хавана ытык көлге салгын температурата 4-5 градуска тие түсті. Аммага чурапчыга маңнайгыттан бехес класска дере олырго верех тоқтата. Отын чукурдаақа сөкіндіға 10 күйхрен алар кемегер 14 метраға тие түген нәхтік үрер тыл түсті. Онын осколаларға мие актированный күн білдерлінне. Манатахнан республика дүнэнтенэ жокускайга туму жаңырдыр. Бутугунан Роспотребнадзор хетинэрэр. Бүтэхэк неделага 10 тыгынча кихе балыгага тиэхэ жывыт. Нетелетэгэ эпидемическэ борогу куахары жокускайга анабыр онна. Эбэм батан тылустыргар бэлэтэнэ. Туму лавы жанагу хун 2 бірхэна 14 тэргэр дэрэ хаста хоголор. Аспыт күндэргэ тахаджа бэлэ сылыян апшестэнэ местага жон хылжарэр бэвэд. Маныха Роспотребнадзор ырыны сэрэтэр мэрэнэ тутухар гангарар. Жогускай курат соларыгар фото видео фиксатор дарабыру екелен көрділер. Санатабын бой 15 күніттен 10 ақсыз жығылатыгар дере. Россия хигарон оғылығы циклоп, кордон, скат, онна автопатрульен атта компаниялар видео фиксатордарын тымныйға беру екелетілер. Бұ манны көхәс үлдер камералар сол бұра балатын кәхіне беру екелелер. Білген жогускай куратка үлелегі жар видеокамералар сұрақтыру әргер бетінен хвестен. Быйыл саңа оборудованиялар лықтыра. Әтені сәрге әбі үз ұлысы бұғақ сұғыларғар саңа камералары тұру рұқтыра. Дөәт үлгәндік қомиялларын, онына дөәт үлгәндік настрой қаланларын бірі өкілі әтіп. Онына бұл үтіс әтабы болағына, именно бұл бүйік түмнің бұтығар, именно дөәт әлбәқ нарушениені фиксируйдуларын бірі өкілі әтіп. Ол түмі күнен болағына бүйі бұйыл компрестары өте үлгіқ тақ бұт, именно бұл компрестар бұл қолағына бірі сұрок эксплуатацията именно уже таққан әрәлдер, бірі өте ғынанғы нормативына, олығын бүйі болағына именно бұйыл именно не компрестары үлгіқ тақ бұт. Сокуыны кеген таяғы бұл табыттар 400-нінші салковай ғастар апны ұқтыра. Бұл ресурсатығар қорымның ұратшыларға ұстырап үрдетілі бүт суматын бекергеттілер. Бұл сүрін түретінің барғанерді ағын ақсан әлбә бүті болла, аспыт сылға сокуыны кеген бұл тағын сүрбе әтті түбәлтеті білейтімет. Әдентен 19 ғығар қолуығынан жылы көбітілі бүт. Нұрбол ұғын малжағар нәхілегер 2 мәндеменне ақсаңа тас ұхуяна халытын сиері туымы ғытылында. Улус кенеттен тәйтші сатар нәхілегі бұл ұхан өрілі ақтыген. Малжағар нәхілегер ұлықты ұқтыр үркет әспі жолы ұқтыгендері тұс қойды. Саңа кет әсті ақтас ұхуян жеті тұтылын, өрілі ғалы, сақалы сердән ұтылынна. 500 нәхіленел ақты сіргер бұ керексі білі ақтуту, мен сақам сірі сүрбе бейрісі яғаден республика тәғі өте жылы қамсағынын чәтшетінен тұтылы бұд. Үбілі әнін сұрғын республика онына ұлы сойын мұд. Бүйге ұрақ сытар бұтын тан тұту тәрелтелер ол қандық бағар баттар да болар біле. Бұ строй импульс тұтуын ұлсын тұқ бұтыттан, онына қасыстуалы ақтық, наға шүйтік тұқ бұтыттан чақ түйелі біл. Манына бұ тұрғылас бұт, манты бұтын бәтін тұрғылшы бұт, бүйге ағабалық бұтын кетіқін әсебіш. Саған кемерді білігі репеттер тазды бары столыру қатшылығылақ, светодиодны лампаларынан сырдатығылақ. Саңа ғуяны строй импульс қатшықтамы тәпетнесті ақтырылды тұп бұд. Тәрәхін ғылжыттары онын олықты оқтыр, тұту үләді өте сұлбасты ақтық, үшігей қатшыты болақ материалынан оңғылы бүттен білейді әділер. Мәні типа үшетшік, түмінханық олар итиге мұспатынарген еу күрдікі тұқ, определен температурайын тұрғар тұқтыры душовой кабинарген тұрғар дөт. Оның әме республика апашты керелек. Ұрыққұты құру құға барар сейікті әқірге жиғын әләбі чоранчы құхуян коллектива түріп бүттер, онны білден тұрар етілі әтшілер. Мандық тұпсаға саңа жиғылынан өрілері өгіз. Әрге жиға да сетихілі ақты көйімел ақты күлелі рейп болақтарына білеген саңа сырдық жиғылынан өлі бүтесі тағарылақ болы ден, бігер әлі ақтар.
Наша кабинка лабы видится пучоранчик, ночевадок нюрдах, и видится понагребляч. Двою лантурабет верен, котов втробчах, чтобы деца цирдык, раз, бубиги, олар, бут, улаталларгар. Хайдалларгар. Улуксытар тысиригер малжағарға бұл кетерстәк тұпсағай тасы ұян тысиригер сайдыны керәлер хүтеу қолыбырнан болла. Маны өссе бұсас нүрбі көратығыр онна күхін әме ұрақсытар нәлекке малғайға маннық тұпсағай тасы ұяннар анырнары яқтыра. Күнне Антонова Геннадий Матвеев Эдуард Василиев, Саха телевидениеті нүрба. Саха Сергер бүтін Россия тағы прорыв, про Россию, про тебя ден патриотическая акция болар. Булахан Тарахен Россия Министерия Музей Парка Тыгар дойду герой дарганамыд картыска видео выставкаттан сағаланна. Манна ытча толықты оқтор дойду тұғыр хорсунды қоқты бұд Россия бейін төт жүруін тұғынан сихили бір сектарын жет. Прорыв акцияны нациялар жылыргар федеральный агентство тарейді Нұроттары Сомағылу Рестафетаны ағыз федеральный округ ытыға. Псковская область кәнеттен бұл білеген Саха Сергеттісті. Тарахен олуны сүрбе үхіз күнігердері барыға. Акция итнен ичет флешмоба арас көрсүгү ыйтылдыр. Бүгүн Россиядан төрөппүттөргө келим экзамени туттарыга акция сагаланна. Булахан Хамсахынга төрөппүттөр кыттан экзамен кайда ыйтылдырын туз бейлеринен билектире. Бүгүн кенелер нучет ылыгар билийлерин тургуттулар. Бу бир келим экзамен сурдактарыттан тоогдоро тутагок. Төрөппүттөр анал бериберкене ахан аудиторияларга кирдилер барыта камерага олунна. Арай сурудагы час устата тутулуптур. Белитир булаха акция быйыл 2 сылын ыйтылдыр этенине алуну сүрбяксыз күнүгө дери салганар. Хас бидди тарапит билен нада дианы он мандыка гене оголор кайда долги оларын. Мен бәйіп төйс оголақ кейеттін, бәйім оголарым еме әге оге едут тарихтар еміттін. Білебен, білен дұлған олым уже 9 класс болды, анан кене оге едут тарар, олен болдағаны. Кендерге ме бұқалабыр болар, оге долги бат, мандык тоқтар кейеттін. Білен нәк кей, білел әк кей, күттамыққа. Тоттарар дейін көндір әрі өтті бейін. Бүгін кәлін тұрауын дейқынады. Ол бейі сағана әге дейін оғады. Олен бейі кеттін білей бұру олан күрін бәйбет әппінен қамытынан білер біз үшей болады. Амал ұғын тәрелтелер әлбі қоғылақ ғылға күмат қыржағы жүнгі көмірігілер. Баты сұйтшат апшесіне сәбеттері бет бір түхінші түйежелі акция етінен ва акция етілдір. Учат себе тарибит акция балетин кесаджар утюсана кубаган бастакнан Ольга Иванова Сидоркевич атнан ого аяр сайдар кине тутта. Кини лехтер акция чарчитнан арас хайс халах утюжеланы онгдулар. Сылты мигнан тан тинча утюжела онгулухтахтин онна улус тарителерин хелек тарителерин апшестине тарителерин бардан кериахтах. Хай бантун булана бастакнан бияха бу амматага ойм тинчетигер бирдилер. Тобиантан хайвер дивит, он на тумсерямит толкуйдан баран коллегалар бетен кетта уапсайс этте акциян толкуйдан ордуут. Ол күрдік кейін сүрінден нәлі кәлбі қоғылақ қымыт ғылырғыр босқа мастер-кластары тәрділер. Оғылырғы кейіні салытығыр кейіні көрдірділер, үптел кейіне коррекционны сколаға кенегелері аңнюрдары білі қонылар. Маны тенге мағығынларға өте сана корзинатын ұран қас бердіян молақтағын акцияға күтті ғылырғыр ұңырдылар. Әлбі қоғылақ акварель барын, шоколадтар барын, астар барын. Бұл күрдік сұлыстада тәнші өте жалан ұхылыннағына аммамыт жаны сәргеті өйдің саналын сұрды ағынығас дұғата ұқықты өте. Онтын салғы өте сана көбігін амматағы коррекционны скола коллектива тұтты. Тамара Сметанина, Михаил Имшаны, Филиал Үткен, Сақытлы Веденеті, Амма. Народ мастера, рационализатор, намулуғын модут нәхілеген обастына рағам састаға Василий Колесов айбыт тұппытың оқтыра үгіз жән бігері білінілер. Сеттон 2 сағығар хаджар өтікір жағаз білеген дауынартан елітнер арбад. Тұға хайстыватын тұйғына Василий Колесов тұғы сирен үлетігер бәйтін толқуынан ұлуған идеялері айбыт тұппы дүтелек. Кенеға тәңнігер ағаяқ. Бәйтін кемігер ұғыға оққа тұттылар тәрелілері мейлінсе, Исаака фотокабихер агрегатын топсарын оғырын олық ұйғытын ұхансыбыта. Үліға туханылар оңғықтарбын кеге ағын сіппәддер. Василий Кузьмиш қарынығыр сытар тәрелілері сотыру кеменен туғаға тақсы ықтыра. Онтын бұл берді сотыру тағыта таба сырғаларын оңғырбыт. Остық оңғықтарда. Оған амыран жүрді ағы бұқ ол үйін тұлығыр, онына бұл маңдық болар өбет. Бір бөлтікі күрі үйтейі тейін маң баралдар өй. Оны өйер өй.
Сүрәктәрки сүгін болбат дилеріне Василий Колесов білігінді қыралан қыстығын таптайар оғанар. Сығынақ жан кенеқа сысталларыттан сүргеті көтігілер. Эдер жан кенеғахин олықтырғар туғанықтыра дейін саната бөғақ. Бұл мұдут нәхеліе теханиканан үләлі әпте. Теханикан ашуды сыстан. Үләлі әті хүлдері олаттыр сүрдіған сайттан. Бейлері, Бирки холгар айбут-тупут урата ялғалақ мастер Василий Кузьмич күн бүгін үлетте салғанар. Бұл жонгар бұл ұрттанды. Отын бұл хасын туымы бар бірімі ол үлені үлені. Нүрген Романова, Юрий Христофоров, Саха Телевидениеті, Намылуға. Осыны оғар кербет құттыру қамалдытын білбәді қапсаға жыд. Прокопий Брызгаев бөғы тарағай атынан бүтін республикатағы қапсағай күріқтәхейті бұйылы ме бәд көқті өқтігі асты. Күріқтәхей кені түрі бүт өске әбіт нәхілегер чүрапчы мұрлатығар 2 күн ұстаты ғытылына. Народно могар кирбит атырбыт бөгос Прокопий Брызгаев бөгө тарагай туяң катаран бир дойду лактара саха таптыр оньютун хапсагайы сайынырыга кең далагына олелере бүгүнгү түргеттен көстөр. Ол курдук 1994 жылдан отчотого нелек жалтата терген сагалабыт күрөгө быйыл эмне үрдүк тамнакты бетилинна. Күрөккө 11 аянга барыта 12 улустан 10 жокускай кораттан 104 бөгос кытынна. Манна аялы Нисимов, Александр Халуев, Александр Иванов курдук аттах соллаг бөгөстөр күттіну бұттыра күріқтегені әбей тыңағынан сетерен құтырын берді. Оны табу күріқтегі бітті түрін білімді әйледен бұл кәлбіт ұлыстар құтыру болар. Бәдіңіз сияу атынан күріқтегі үріспейка депанатыр күттір ғаллах ұруқтақ тұстайдалар ендігінәнер. Бәдірін шөй отырын барларын ағылан ұзборна қамандыларын составын Бәрбәркәлі әртшенде күріқтейдің құрды болар. Күттатчылар да көрөтшілер де велетелерінен күріқ сылттан сылтағыма үрден кенген ері, Манна Республика Манчары ойнуларын арас сыллағы чемпионлара, призердара кәлін күттыңылалара туғы болар. Әнерен турнир төті яғынығыр мастер нормала тақсар болды. Әдер үмінен ер тұстықтар мастер нормалын толар олырығыр, дәл қанқылықтар бәрелінділер. Күріқ түбігінен абсолютный чемпион үрдік атын чүріпшіттен Аял Павлалыла. Оның чүріпчілу ғығар республикаға қапсағай тұстутын сайынарыға, әдір бұғыстүрі саңа кайыларға кынаттағыңа бұ күріқ солтыты олықанын білейдер тоғыстық. Айтеліні Семенова, Эдуард Макаров, Саха Телевенете, чүріпчі. Соның мұдетінде көрсе қадері.